Уалдзӕджы рӕсугъддӕр бӕрӕгбӕттӕй иу сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон бон. Баззад ӕм цалдӕр боны. Сылгоймӕгтӕ ацы бӕрӕгбонмӕ уӕлдай тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ сты сылгоймаджы рог къухты хицӕуттӕ. Уӕззау куысты дӕр бӕрӕг дарынц сӕ уды хъарм ӕмӕ фӕлмӕн армытъӕпӕнтӕй. Куыстуат электроконтакторы ӕвӕллад кусджыты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Лӕскӕры здухӕн дзӕбуг ӕмӕ электрон тыхы телтӕ. Кочиты Лидия ацы кусӕнгӕрзтӕй хорз арӕхсы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыстыл у ӕнувыд. Стыр горӕтты цӕрджытӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, метройы автоматикон ӕгъдауӕй цы дуар байгом вӕййы, уый Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты къухы куыст кӕй у, уый. Тухын къӕбӕлтӕ, адон хуыйнынц къӕбӕлтӕ. Телсыл тухӕм. Мӕ сӕ рвитӕм электронный промышленности аппараттӕ сӕ аразӕм, мӕ сӕ электронный промышленностмӕ рвитӕм. Адон троллейбусты катушкӕтӕ хуыйнынц. Бандаж сӕ скӕнӕм, что провод изолировать скӕнӕм тел. Ме бандаж скӕнӕм, мӕ аппараттӕ аразынц, мӕ сӕ троллейбустыл вӕрынц. Ацы заводы Лидия кусы 48 азы. Кӕддӕр завод «Электроконтактор» хъуыстгонд уыд ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл. Дӕсгай цехтӕ, сӕдӕгай кусджытӕ, уӕдӕ куысты егъау план дӕр. Завод ифтонг кодта ӕгас бӕстӕйы энергокомплекс. Ӕмӕ ныр дӕр ахӕм куыстуарзон адӕмы руаджы завод дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ацы куыстуаты фӕллой кӕны 170 адӕймаджы, уыдонӕй 80% сты сылгоймӕгтӕ. Ныртӕккӕ у уалдзӕг. Ам кусынц ахӕм сылгоймӕгтӕ, ӕмӕ сӕ пайда ӕмӕ ахсджиаг куысты тыххӕй дзы алкӕй дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, къухтыл хӕссын. Сты уӕздан, фӕлӕ тыхджын. Ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ ахӕм куыст бирӕтӕм ницӕйаг кӕсы, фӕлӕ уый рӕдыд у. Ӕхсӕз цехы ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр йӕ куыст йӕ тӕмӕны ис. Джипп уадзджытӕ, ӕмбырдгӕнджытӕ, кондад рӕвдзгӕнджытӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи куыст, фӕлӕ сӕ хӕс у иу – хӕрзхъӕд продукци уадзыныл бакусын. 12 азы фӕкуыстон ламповыйы ӕмӕ ламповый куы сӕхгӕдтой, уӕд ардӕм ӕрбацыдтӕн, уже мӕм стаж уыди, опыт мӕм уыди, мӕ мӕ директор райста Таболов Георгий Дзамбулатович, спасибо ему большое за это. Мӕ куыст бирӕ уарзын. Куыд фӕзӕгъынц, счастье, говорит, заключается в том, что когда домой идешь с удовольствием и на работу с удовольствием. Вот я сюда с удовольствием прихожу. Нӕ кусджытӕ дӕр тынг дзӕбӕх сты. Стыр станоктӕ рӕстӕгӕн ӕвгъауӕй ныссау кодта, фӕлӕ дзы ӕнӕаивгӕ у сылгоймаджы рог къух. Уӕззау куысты дӕр бӕрӕг дарынц йӕ уды хъарм ӕмӕ фӕлмӕн армытъӕпӕн. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.